chier, hein, gamin. On fait tout cramer. On fait tout cramer. On va devoir tout balayer. Putain, mais ferme les portes de ta baraque, ça va puer. Ouais. On s'en fout, on déjeune. Et un bonbon, un chat, ça brûle. Oh. Non, lui, c'est pour après quand on sera bourré. Non, déconne pas, je vais faire du babysitting. Bon, tu te mets du crédit pour rappeler Pingou. Non, Des sextonaires, elle m'a rappelé, mais elle a pas de crédit. Mais moi, fait chier. alors. Putain, il part plus là, il part plus. Si, moi j'ai du crédit. Il part plus hein. Tu peux rappeler Pingou, s'il te plaît. Putain, mais là, là, ce sera pas mal. on se croirait dans Au nom de la rose. Quand ils font tout brûler, c'est beau, c'est magnifique. Sinon, mais elle veut aussi Robinson Crusoe, c'est ça? Non, Robinson Crusoe, il n'y avait pas des feuilles de Voltaire. Ah, mais le bien que Ça, ça j'ai fait. le vrai rôle d'Aslan l'an dernier. Catalyseur. Ah, mais quand t'es bourré, Ouais, mais baillez-vous, nom de Dieu. Oh putain, où Claire, oui, trace des lieux, j'ai besoin de toi. Elles sont à Saint-Eugénie. Ah, les codes. Comme c'est beau. C'est magnifique. Comme ça, ça. Oh ma théorique. Ça sent la gonzigri. Ça sent la gonzigri. Ah ouais. Oh, Regine, tu crames. Grosse vache.